Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi pengajian kita pada pagi ini, yaitu pelajaran yang terakhir dari buku Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis, jilid 3. Esok insya-Allah kita akan memasuki buku baru, yaitu memahami ke arah Al-Quran dan Al-Hadis, ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, jilid 4. Esok insya-Allah. Pelajaran yang pertama, atau menurut urutan pelajaran yang ke-91. Sebab setiap kitab mengandungi 30 pelajaran. Kitab 1, 30. Kitab 2, 30, 60. Kitab yang ketiga juga 30. Dari 61 sampai 90. Hari ini pelajaran yang ke-90. Maknanya sudah 90 topik. Dengan hari ini, kita tahu tentang selok-belok agama berdasarkan Quran dan Al-Hadis. Esok insya-Allah kita akan memasuki pelajaran 91 berdasarkan Ke Arah Memahami Al-Quran jilid 4. Begitulah seterusnya. InsyaAllah kita akan masuk jilid yang kelima. Dan seterusnya. Pelajaran kita pada hari ini, yaitu pelajaran terakhir untuk buku 3, adalah i'tikaf 10 Ramadan yang terakhir. Walaupun kita saat ini berada pada bulan Rabiul Awal, tidak ada salahnya kita belajar sekarang. Mungkin ada di antara kita yang tidak biasa dengar topik i'tikaf. Apa makna i'tikaf? Di mana kita sepatutnya i'tikaf? Bolehkah i'tikaf itu juga dilakukan oleh kaum wanita selain daripada kaum laki-laki? Apa rukun i'tikaf? Apa syarat i'tikaf?
ada berapa perkara-perkara yang boleh membatalkan i'tikaf. Ini termasuk ke dalam ma'rifatud dinil islami, mengetahui selok-belok agama Islam. Untuk mengetahui makna i'tikaf, tak semestinya dalam bulan Ramadan. Sebab i'tikaf boleh dilakukan sepanjang tahun, siang dan malam. Nah, apatah lagi ibadat i'tikaf ini termasuk ibadat yang dalam realitinya sudah banyak dilupakan oleh umat Islam. Sunnah Nabi yang dilupakan oleh kebanyakan umat Islam. Sampai istilah i'tikaf pun sampai tak tahu. Nah, untuk membuktikan adanya ibadat i'tikaf ini, kita bacakan dulu 2 hadis Nabi. Supaya kita yakin, oh, ibadat ini memang wujud rupanya. Yang bukan hanya dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi juga diikuti oleh isteri-isteri baginda setelah baginda wafat. Okey, hadis yang pertama. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. An Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'takiful 'ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah summa i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Artinya, dari Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i'tikaf pada 10 terakhir dari bulan Ramadan sampai baginda wafat, yang kemudian diteruskan amalan i'tikaf itu oleh isteri-isteri baginda setelah baginda wafat. Hadis yang kedua, an Safiyah radhiyallahu anha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'takifan fil masjid fil 'ashr al-awakhir min Ramadan fa ataituhu azuruhu lailan wa 'indahu azwaju. Dari Safiyah, salah seorang isteri Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beriktikaf dalam masjid pada 10 Ramadan yang terakhir. Lalu aku mendatangi baginda yang sedang iktikaf pada waktu malam dan bersama baginda, isteri-isteri baginda yang lain. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Okey. Karena dalilnya kuat, hadis sahih Bukhari dan Muslim membuat kita yakin tanpa ragu sebab Islam agama dalil, Islam agama ilmu. Bukan hanya dengar cakap-cakap tuan guru, no. Kecuali jika tuan guru itu membawa dalil. Berdasarkan hadis ini, maka terbantahlah dakwaan orang yang mendakwa kononnya tidak ada i'tikaf.
Tidak ada i'tikaf untuk wanita, terbantah dengan sendirinya. Itu baru namanya agama. Walaupun kita tak hafal hadis itu, yang penting kita tahu. Dan kita ada buku untuk kita sampaikan kepada orang yang mengingkarinya. Okey. Sebelum masuk kepada topik, kita buat dulu mukaddimah. Izinkan Ustaz bercakap secara bebas, sebab Ustaz dah baca pagi tadi, sebagai persiapan. I'tikaf adalah satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah dilupakan oleh kebanyakan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara. Itu sebabnya seingat Ustaz, sejak dari tahun 90, malah sebelumnya, Ustaz bimbing jemaah untuk i'tikaf pada 10 terakhir bulan Ramadan. Kadang-kadang malam-malam ganjilnya saja. Kadang-kadang pada waktu malamnya saja. Alhamdulillah. Yang ketika itu tidak menjadi kebiasaan para jemaah di Malaysia acara i'tikaf. Karena kita ingin mencari Lailatul Qadar. Sebab Lailatul Qadar akan turun pada 10 terakhir bulan Ramadan. Dan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tak pernah meninggalkan amalan i'tikaf. Kalaulah madrasah Qiyamul Lail Qiyamul Lail sepanjang tahun kita lakukan, itu disebut dengan madrasah umum, madrasah ammah, atau dipanggil juga dengan tarbiyah ruhiyah, pendidikan rohani. Itu dilakukan sepanjang tahun. Qiyamul Lail, tahajud, witir. Maka madrasah i'tikaf pada 10 Ramadan yang terakhir, dia merupakan madrasah khasah, special sekolah, madrasah sekolah khasah khusus sebagai ujian terakhir bagi setahun amalan orang-orang yang beriman. Nah, itu kemuncaknya. 10 Ramadan terakhir, lalu kita i'tikaf. Apalagi ia dilakukan bersama puasa pada siangnya dan qiyam pada malamnya, tarawih, witir, tadarus pada malamnya. Okey, itu sebagai mukaddimah. Timbul pertanyaan, apa makna i'tikaf, Pak Ustaz? Makna i'tikaf ialah berada di dalam masjid, diri kita berada di dalam masjid dengan tujuan untuk bertakarrub, mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Itu dia i'tikaf. I'tikaf kita mesti berada dalam masjid atau surau nanti kita akan bahas apakah masjid yang ada salat Jumat, apakah masjid yang mesti ada salat berjamaah setiap waktu yang 5, atau bagaimana.
Nanti kita akan bahas itu tentang syarat. Keberadaan kita berada dalam masjid atau surau atau musalla, tujuannya tidak lain untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Adapun iktikaf pada 10 Ramadan yang terakhir, dia membawa makna kita masuk pada petang 20. Lalu kita senantiasa berada di dalam masjid hingga malam hari raya atau pagi hari raya. Tidak boleh keluar kecuali jika perlu. Seperti ingin buang air, seperti ingin ambil uduk, seperti ingin makan minum, atau hajat-hajat yang lain seperti sakit, pergi ke klinik. Itu pengecualian. Tak boleh keluar suka-suka hati. Nah, untuk menguatkan lagi hujah atau dalilnya, selain hadis tadi, juga terdapat dalam Al-Quranul Karim surah Al-Baqarah 187. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wala tubashiruhunna, jangan kamu mencampuri istrimu sedangkan kamu sedang iktikaf dalam masjid. Mengadakan hubungan kelamin, jima, dalam masjid lagi ketika iktikaf tak boleh. Ini memberi isyarat bahawa iktikaf itu mesti dalam masjid. Yang kedua, hadis-hadis Nabi kita dah baca tadi. Nah, dalil yang ketiga, ijma' ulama. Kesepakatan ulama berkata iktikaf adalah termasuk salah satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang patut dan wajar untuk kita ikuti. Okey. Sekarang kita berpindah kepada hukum iktikaf. Apakah sunat atau wajib? Hadirin dan hadirat, pada asalnya iktikaf itu adalah hukumnya sunat. Iktikaf sunat. Iktikaf yang dilakukan oleh seorang Muslim semata-mata dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan mengharap ganjarannya dan mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama sekali pada 10 Ramadan terakhir. Sunat. Hukum iktikaf yang kedua adalah iktikaf wajib. Bila seseorang bernazar, sama ada namanya nazar mutlak atau nazar muallaq. Nazar ada dua macam. Nazar maknanya suatu amalan yang hukum asalnya sunat, tapi bila diniatkan, dia jadi wajib. Umpamanya seorang mengatakan, adalah berkewajiban ke atasku untuk iktikaf selama 3 hari karena Allah Ta'ala. Bila ada niat seperti itu dan diucapkan,
dia jadi wajib. Itu namanya nazar mutlak. Tapi bila nazar itu dikaitkan dengan sesuatu, ya Allah, anakku telah koma selama 3 minggu. Kalau anak saya sembuh, saya bernazar, ya Allah. Kalau anak saya sembuh, saya bernazar untuk iktikaf selama 3 hari. Jadi nazar itu dikaitkan dengan kesembuhan anak. Dari sakitnya, dari komanya. Itu namanya nazar mu'allaq. Hukumnya juga wajib bila ternyata anak itu sembuh. Ya Allah, ibu bapakku sedang pergi umrah. Kalau ibu bapakku pergi dan balik dalam keadaan selamat, kembali ke pangkuan kami, saya bernazar akan i'tikaf selama 1 hari 1 malam. Itu namanya nazar mu'allaq yang dikaitkan dengan pemergian ayah dan ibu ke umrah. Beza dengan nazar mutlak tanpa dikaitkan dengan mana-mana peristiwa. Ya Allah, saya mewajibkan ke atas diri saya untuk i'tikaf selama sehari semalam, semata-mata mengharap ganjaran pahala daripada-Mu. Itu namanya nazar mutlak. Okey. Sekarang kita dah faham. I'tikaf ada 2 jenis, i'tikaf wajib dan i'tikaf sunat. Yang kedua, hukum i'tikaf wanita. Tadi kita dah jelaskan. Isteri-isteri Rasul juga i'tikaf setelah baginda wafat. Malah ketika baginda masih hidup pun mereka juga i'tikaf sebagaimana kata-kata Safiyah. Beliau datang pada suatu malam, baginda sedang i'tikaf dalam masjid. Baginda i'tikaf bersama isteri-isteri yang lain. Hukum i'tikaf wanita sama dengan i'tikaf lelaki. Sama. Rukun syaratnya sama. Cuma untuk wanita ini ada beberapa syarat. Yang pertama, wanita bila i'tikaf mesti mendapat izin daripada wali. Kalau dia gadis, mesti mendapat izin dari suami kalau dia seorang isteri. Dan yang kedua, mesti tidak menimbulkan fitnah. Aman daripada fitnah. Ini sesuai dengan kaedah dar'ul mafasidi muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan kerosakan hendaklah didahulukan daripada mendapat kebaikan atau manfaat. Memang bila i'tikaf dapat pahala. Tapi jika dia i'tikaf timbul fitnah. Oh, dia itu patutlah i'tikaf. Sebab lelaki kesayangannya itu juga i'tikaf. Jadi hati itu tidak ikhlas. Malah boleh menjadi pembicaraan orang ramai. Sebaiknya jangan. Kalau selamat daripada itu, boleh.
apalagi setelah mendapat izin daripada wali atau dari suami. Okey. Sekarang kita berpindah kepada waktunya pula i'tikaf. Hadirin dan hadirat, i'tikaf dihukumkan sah tak kira bila pun kita i'tikaf dalam masjid. Sepanjang tahun. Lebih-lebih lagi kalau i'tikaf itu dilakukan pada 10 Ramadan yang terakhir. Karena hasrat kita ingin mendapat Lailatul Qadar. Tapi ada juga riwayat yang mengatakan baginda Rasul i'tikaf pada 10 pertama bulan Syawal. Ada riwayat mengatakan 10 terakhir bulan Syawal, bukan Ramadan. Kalau 10 Ramadan terakhir kita ingin fokus bila Nabi i'tikaf, yaitu beliau masuk pada hari yang ke-20 Ramadan dan keluar pada hari terakhir Ramadan malamnya atau pagi hari raya. Itu yang Nabi lakukan. Dan itu yang terbaik. Tapi apabila kita ingin memilih hari-hari ganjil saja 23, 21, 23, 25, 27, 29 juga boleh. Bila kita ingin memilih hanya malam saja, bukan siang. Kalau di Arab Saudi, orang i'tikaf yang pernah kita lalui ketika belajar di Madinah dulu, orang akan masuk hari terakhir pada 20 Ramadan keluar. Tapi ada juga yang buat hanya malam saja. Di Arab Saudi memang memungkinkan 10 hari 10 malam. Sebab di Arab Saudi 10 Ramadan terakhir adalah public holiday. Cuti umum. Kita lihat penuh umat Islam i'tikaf. Tetapi karena di negara kita, Indonesia ke Malaysia ke, 10 Ramadan terakhir kita masih bekerja, kita boleh buat i'tikaf pada waktu malam sahaja. Dengan syarat masuk sebelum maghrib dan keluar setelah subuh keesokan harinya untuk meneruskan pekerjaan kita di syarikat atau pada kerajaan dan lain-lain. Boleh. Tidak semestinya 10 hari siang dan malam. Kita ingin memilih malamnya saja boleh, ingin memiliki siangnya saja boleh. Kalau siang pula masuk sebelum subuh dan keluar petangnya setelah salat maghrib. Yang ketiga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i'tikaf 10 Ramadan terakhir pada malamnya. Atau pagi hari raya. Mengakhiri i'tikaf Nabi Muhammad sama ada pada hari terakhir bulan Ramadan pada malam atau pagi pada hari raya Idul Fitri. Itu tentang hukumnya. Maaf, itu tentang waktunya atau timing. Syarat-syaratnya pula. Syarat sah. Pertama, mestilah orang itu, orang yang akan i'tikaf, tak kira lelaki, tak kira wanita, orang yang berakal. Tidak sah i'tikaf
orang gila. Ustaz ulang, syarat sah i'tikaf pertama sekali mesti beragama Islam. Orang kafir jika ingin i'tikaf tak sah. Mengapa mesti Islam? I'tikaf itu ibadat. Ibadat itu mesti ada niat. Macam mana nak niat orang kafir? Yang mereka sembah bukan hanya Allah. Kita tidak. Aku i'tikaf dalam masjid ini selama aku berada di dalamnya karena Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala. Orang kafir malah boleh berniat macam itu. Sebab Tuhan mereka banyak. Yang kedua, dia mesti berakal dan mumayyiz. Kanak-kanak boleh, tapi mumayyiz. Dapat membezakan antara baik dengan buruk. Biasanya umur 7 tahun sudah sah. Yang penting dia itu berakal. Nah, yang ketiga, syarat mesti niat. Tidak ada khilaf dari kalangan ulama. Karena i'tikaf itu adalah ibadat. Mesti dengan niat. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Adapun tentang syarat puasa, para ulama berbeza pendapat. Pendapat yang lebih kuat, tidak disyaratkan i'tikaf itu mesti berpuasa. Tidak. Walaupun mereka bersepakat bila i'tikaf itu sambil berpuasa siangnya, itu adalah lebih afdal. Jadi afdaliyah saja. Dia tidak menjadi syarat. Kecuali jika kita berpuasa atau i'tikaf pada 10 Ramadan terakhir. Tentu saja siangnya berpuasa. Malamnya kita beribadat dengan bermacam-macam ibadat. Baca Quran, zikir, baca kitab, berdoa. Okey. Sekarang kita ingin tahu juga apa adab-adabnya, Pak Ustaz. Adab i'tikaf. Pertama, Ustaz ingin katakan, ada satu istilah. Ibadat i'tikaf ini orang yang beriktikaf, kalau dia laki-laki, dipanggil dengan mu'takif. Macam Islam. Orangnya itu Muslim. Tambah mim di depannya. Kalau iman, orangnya mukmin. Kalau ikhlas, orangnya mukhlis. Kalau ihsan, orangnya muhsin. Begitu jugalah terhadap i'tikaf. Kalau laki-laki dipanggil mu'takif, orang yang beriktikaf. Kalau wanita dipanggil mu'takifah. Kalau Islam itu lelakinya Muslim, wanitanya Muslimah. Kalau iman itu laki-lakinya mukmin, wanitanya mukminah. Begitu juga untuk i'tikaf lelakinya mu'takif dan kalau wanita mu'takifah.
Apa adab-adab yang perlu dilakukan atau dihiasi oleh mu'takif atau mu'takifah? Mereka hendaklah mengisi waktu sebaik-baiknya untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan membaca Quran, salat sunat, berdoa, berzikir, membaca kitab-kitab ilmu seperti baca kitab akidah, baca kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, baca kitab tafsir, baca kitab Al-Asma'ul Husna. Semuanya itu bagus. Kita perbagaikan jenis ibadat sehingga tidak lekas jemu. Hindarkan daripada perkara-perkara lara. Jadi adab yang kedua, hendaklah dia menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Maksiat. I'tikaf sambil merokok, sangat dibenci oleh Allah. Sambil i'tikaf tapi mengumpat. I'tikaf tetapi suka bertengkar dalam masjid. Kalau mengumpat, memfitnah adalah amalan yang dilarang di luar masjid, apalagi di dalam masjid. Ketika i'tikaf lagi, sangatlah tidak wajar. Dan orang itu disebut orang yang tidak beradab ketika i'tikaf. Walaupun perkara-perkara itu tidak membatalkan i'tikaf, tidak. Seperti orang salat, laki-laki keluar dari bilik mandi setelah berwuduk hanya pakai celana saja yang menutup auratnya dari pusat hingga, tapi di bawah, di atas ini terdedah, tak pakai baju. Salatnya sah. Keluar dari bilik mandi, habis mandi, rambut kusut masai, tidak disisir, salat sah. Tapi dari sudut adab, tidak beradab. Macam itulah lebih kurang. Nah, kita sampai ke larangan-larangan ketika i'tikaf. Pertama sekali adalah jima'. Mengadakan hubungan kelamin suami istri. Itu terlarang. Apalagi ayat tadi menyebut 187 Al-Baqarah, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Jangan kamu mengadakan hubungan kelamin sedangkan kamu sedang i'tikaf di dalam masjid. Minta maaf kalau Ustaz sebutkan di sini. Kalau i'tikaf dalam masjid, sekedar suami istri berpelukan, berciuman, mengeluarkan kata-kata yang boleh menimbulkan birahi, itu tidak membatalkan i'tikafnya. Walaupun barangkali perkara itu tidak akan terjadi, tapi ulama fiqh membahas sampai ke situ. Asalkan jangan jima' saja. Sekedar berpelukan suami istri, berciuman,
mengeluarkan kata-kata yang boleh menimbulkan nafsu, tidak membatalkan i'tikaf. Yang kedua, larangan juga jangan keluar dari masjid. Tetap berada di dalam masjid, kecuali keperluan yang sangat mendesak. Ingin buang air, besar ke kecil ke, akan buang air dalam masjid. Itu tidak membatalkan i'tikaf. Atau untuk makan, barangkali kita terpaksa keluar masjid, pergi ke koridor, ingin buang air, pergi ke tandasnya, walaupun tandas itu di luar masjid. Itu suatu kemestian. Ini sebagaimana kata-kata Siti Aisyah radhiyallahu anha, adalah sunnah bagi mu'takif supaya tidak keluar dari masjid kecuali jika mesti berbuat demikian. Itu darurat namanya. Hukumnya boleh. Nah, sampai kita tentang tempatnya. Di mana kita boleh i'tikaf dan baru sah i'tikaf kita. Para fuqaha, iaitu ulama fiqh, berbeza pendapat tentang tempat atau masjid yang sah dilakukan i'tikaf di dalamnya. Ustaz lupa tadi nak sebut. Di antara larangan i'tikaf iaitu jima'. Mengadakan hubungan kelamin suami isteri. Cuma kata para ulama, andai kata itu terjadi, mereka tidak dikenakan kafarat. Sebagaimana kafarat jima' di siang Ramadan. Mesti puasa 2 bulan berturut-turut. Jika tak mampu, beri makan 60 orang fakir miskin. Tapi bila terjadi jima' ketika i'tikaf, tidak ada kafarat, tidak ada denda, tidak ada. Cuma i'tikafnya saja menjadi batal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, adapun tentang tempat. Menurut Abu Hanifah dan Imam Ahmad ibnu Hanbal, sah i'tikaf dalam masjid yang dilakukan di dalamnya salat wajib yang 5 secara berjamaah. Imam Abu Hanifah mazhab Hanafi, Imam Ahmad ibnu Hanbal mazhab Hanbali. I'tikaf hanya sah bila i'tikaf itu dilakukan di dalam masjid yang dilakukan salat wajib 5 kali dalam sehari. Oleh sebab itu, bila ada musalla atau dipanggil masjid yang hanya dilakukan salat berjamaah 2 waktu sahaja, tidak sah dijadikan i'tikaf tempat itu. Umpamanya, ruangan tertentu di pejabat atau di ofis yang dikhaskan untuk salat para pekerja, pegawai, hanya zuhur dan asar. Zuhur dan asar, maghrib tidak, isyak tidak ada berjamaah, apalagi subuh tak ada berjamaah, tidak sah. Oleh sebab itu, surau-surau
musalla-musalla yang ada di taman kita, walaupun tidak ada salat Jumaat, tapi salat berjamaah, azan 5 kali sehari semalam, walaupun jamaahnya barangkali 10 orang, 15 orang, tapi jamaahnya berkekalan, sah. Sebab salat berjamaah dilakukan 5 kali dalam sehari. Yang kedua, menurut Imam Asy-Syafi'i, kata beliau, sah i'tikaf dalam semua masjid karena tidak ada dalil sahih yang menentukan masjid tertentu. Asy-Syafi'iyah, iaitu pengikut-pengikut Imam Asy-Syafi'i, yang paling afdal i'tikaf, yang paling afdal i'tikaf hendaklah dilakukan pada masjid yang ada Jumaat padanya, dengan alasan supaya kita tak perlu keluar mencari masjid yang ada Jumaat kalau kita i'tikaf di masjid yang tidak ada Jumaat. Cuma beliau kata hanya lebih afdal. Cuma satu perkara yang perlu diingat sebagai selingan. Memang ada hadis sahih yang mengatakan la i'tikafa, tidak ada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Yaitu Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Tidak ada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Sehingga ada ulama yang berpendapat tidak ada i'tikaf selain 3 masjid itu. Ada lagi ulama yang berpendapat boleh. Hadis itu hanya menyatakan afdaliyah. Yang paling afdal itu pada 3 masjid. Bukan bermakna tidak boleh i'tikaf selain 3 masjid itu. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua ini. Pendapat yang kedua inilah yang diamalkan oleh imam-imam mazhab tadi. Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad ibnu Hanbal, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i. Begitulah pendapat Mufti Arab Saudi, Allah yarham, Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz. Kata beliau, memang ada hadis itu, tapi dia menyangkut afdaliyah, lebih afdal, itu saja. Sebagaimana Ustaz katakan beberapa hari yang lalu, cara menterjemahkan hadis ada yang tekstual, ada yang mensyarahkan hadis secara kontekstual. Mereka yang hanya tengok teks saja memanglah tak akan i'tikaf. Tapi bukan macam itu kata ulama fiqh. Konteksnya, bila 3 masjid itu kita i'tikaf adalah lebih afdal berbanding masjid-masjid yang lain. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, la tushaddur rihal illa salasati masajid. Jangan kamu bersungguh-sungguh sangat bepergian untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Sebab kata Nabi dalam hadis lain, sekali salat dalam Masjidil Haram sama dengan 100,000 kali salat di masjid yang lain. Sekali salat dalam Masjid Nabawi sama dengan 1,000 kali salat di masjid yang lain selain Masjidil Haram. Sekali salat dalam Masjidil Aqsa
Ada riwayat mengatakan sama dengan 500 kali salat di masjid yang lain. Ada pendapat yang lebih sahih 250 kali. Tiga masjid itu memang tidak ada lawannya. Oleh sebab itu, ada jemaah yang Ustaz dulu pernah ajar iktikaf di masjid anu, di masjid anu. Ada yang tak mau datang karena berpendapat secara tekstual. Ustaz tidak berpendapat begitu. Kita tak nafikan tentang kehebatan pahala pada tiga masjid, tapi itu tidak bermakna kita tidak boleh iktikaf di masjid-masjid yang lain selain yang tiga. Itu pendapat semua imam mazhab. Nah, hadirin dan hadirat, tentang tempatnya pula, ini disepakati. Khasnya kaum wanita tidak boleh iktikaf di dalam masjid yang ada di dalam rumahnya. Rumahnya besar, umpamanya 7 bilik. Satu bilik dikhaskan untuk salat berjamaah keluarga. Itu namanya Masjidul Bait. Masjid rumah. Masjidul Bait. Tidak sah iktikaf. Sebab isteri-isteri Rasul semuanya iktikaf di dalam Masjid Nabawi. Mereka tidak iktikaf di rumah masing-masing. Nah, sebagai kesimpulan, yang pertama sekali, iktikaf 10 Ramadan yang terakhir sangat digalakkan. Sebab itu tak pernah ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi tujuan utama kita untuk mendapat Lailatul Qadar. Itu tak dapat kita nafikan. Yang kedua, fadilat iktikaf 10 Ramadan terakhir seperti fadilat 2 kali naik haji dan umrah. Begitu tertera di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib jilid 2 muka surat 149. Demikianlah tamatnya ke arah memahami Al-Quran jilid 3. Pelajaran yang ke-90. Esok insya-Allah hari Jumaat kita akan mula mempelajari pelajaran yang ke-91 di bawah tajuk setiap orang memikul dosa masing-masing. Awak buat dosa, awak kena tanggung. Orang lain tak akan tanggung dosa awak. Itu pembahasan kita esok insya-Allah. Pelajaran pertama untuk kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Hadirin dan hadirat, berikut ini kita akan jawab beberapa pertanyaan dari jemaah yang termampu untuk Ustaz jawab. Pertama, Pak Ustaz, Ama, tolong buku wirid satu, Ma. Hadirin dan hadirat, ada pertanyaan dari jemaah. Bila 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran dibaca ketika bangkit malam, bila masanya kita baca 10 ayat terakhir, dan bila pula kita patut baca wirid atau doa sebagaimana yang tertera di dalam buku wirid muka surat 126 hingga 128.
Sebentar ya, Ustaz ambil buku. Hadirin dan hadirat 126-128. Ada jemaah yang ingin mendapat penjelasan. Ustaz ada sebut dalam buku ini, setelah membaca ayat-ayat tersebut, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam lalu membaca doa ini. Itu muka surat 126. Sedangkan sebelumnya Ustaz ada tulis 10 ayat yang terakhir daripada surah Ali Imran. Tertulis di sini muka surat 120. Buku wirid Rasulullah pagi dan petang. Kalau ada memiliki buku ini, tolong lihat muka surat 120. Bacaan sebelum qiyamul lail. Bacaan sebelum qiyamul lail. Qiyamul lail maksudnya sebelum tahajud, sebelum witir. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, beliau adalah sepupu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Abbas itu uncle Rasul. Sebagaimana Hamzah, sebagaimana juga Abu Lahab dan Abu Talib. 4 uncle Rasul yang hidup ketika baginda diangkat menjadi Rasul. Cuma 2 memeluk Islam, Abbas dan Hamzah, dan 2 mati dalam kafir, Abu Talib dan Abu Lahab. Itu sebabnya kedudukan Abdullah ibnu Abbas ini cousin. Sebab Nabi Muhammad bin Abdullah, Abdullah ini adik-beradik daripada mereka. Jadi jatuhnya Nabi Muhammad dan Abdullah adalah sepupu. Apa kata Abdullah ibnu Abbas? Bahwa pada malam beliau bermalam di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah bermalam di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rumah baginda dengan istrinya yang bernama Maimunah. Maimunah pula adalah makcik daripada Abdullah ibnu Abbas. Beliau melihat baginda bangun dari tidurnya. Abdullah ibnu Abbas melihat baginda Rasul bangun daripada tidurnya sambil membaca 10 ayat terakhir dari surah Ali Imran, yaitu dari ayat 190 hingga ayat 200. Sebagaimana kita tafsirkan 2 hari yang lalu, yaitu hari Selasa, tentang sifat-sifat ulul albab. Cuma kita baru tafsirkan separuh, dari 190 hingga 195. Ada 5 lagi yang akan kita tafsirkan insya-Allah pada hari Sabtu nanti. Bangun tidur baginda baca 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzabannar. Terus sampai ayat yang terakhir. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Itu baginda baca begitu bangun dari tidur. Tidak ada masalah bangun tidur, kita ke toilet dulu. Bersihkan badan. Kita ambil wudu. Lalu kita pun siap-siap. Berdasarkan riwayat ini, bacaan ini bagusnya dibaca sebelum kita qiyamul lail. Sesuai dengan bunyi hadis tadi. Baginda bangun tidur, beliau baca. Andai kata kita bangun tidur langsung baca, kalau kita sudah hafal lagi bagus. Tapi untuk lebih tenang, tenteram, apalagi bangkit jam 4.30, jam 5 suku, ada masa lebih kurang setengah jam atau 45 minit atau 1 jam sebelum azan subuh, bagus kita bersihkan badan dulu, baca 10 ayat terakhir dari akhir dari surat Ali Imran. Nah, muka surat 126. Setelah membaca ayat-ayat tersebut, ayat mana itu ayat tersebut? 10 ayat terakhir tadi. Dari surah Ali Imran. Baginda Rasul membaca doa ini. Maknanya doa ini dibaca setelah membaca 10 ayat terakhir. Ini yang Ustaz baru sebut kemarin. Ada jemaah yang tidak setuju baca Yasin dulu, baru berdoa. Untuk kawan yang sedang sakit. Padahal membaca Al-Quranul Karim, tak kiralah apapun surahnya. Ali Imran ke, Al-Kahfi ke, Yasin ke, Al-Mulk, Al-Sajadah, Al-Waqi'ah. Itu namanya tawasul dengan amal-amal saleh. Setelah kita baca Quran, dan membaca Quran itu amal saleh, lalu berdoa, lagilah cepat doa kita dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jangan mentang-mentang tak setuju dengan menghadiahkan bacaan Yasin kepada orang yang sudah meninggal dunia. Itu bab lain. Pada bab itu ulama berbeza pendapat. Anda cenderung tidak mau baca surat Yasin untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal dunia. Itu hak Anda. Tapi membaca ayat-ayat Al-Quran atau surah-surah tertentu sebelum berdoa disepakati oleh ulama fiqh. Itu di antara cara doa yang paling mustajab. Mudah dikabulkan oleh Allah. Walaupun kita lihat amalan ini jadi amalan kebanyakan ulama. Itu sebabnya sebelum berdoa selalu Al-Fatihah. Baca Fatihah dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sampai waladdallin, baru angkat tangan. Yes, itu termasuk bertawasul dengan amal ibadat. Sebab membaca Quran itu ibadat. Dia termasuk tawasul yang dibolehkan. Malah tawasul yang digalakkan. Okey. Itu jawaban untuk soalan yang pertama. Okey. Soalan yang kedua.
Ustaz ingin ajak jamaah untuk sama-sama melihat buku ini. Pendinding Rumah Pengantin dan Baby dari Gangguan Syaitan. Pertanyaan yang datang pada Ustaz, lanjutan daripada ceramah Ustaz semalam. Ada wanita pegang kuda, sedangkan wanita tersebut menutup aurat dengan sempurna nampaknya. Cuma di bahagian mukanya ini dia pakai semacam purda yang nampak hanya matanya saja ke bawah, tapi dahinya terdedah. Karena menutup hidung dan matanya ke bawah ini berjuntai bukan kain, tapi sepertinya manik-manik. Yang akhirnya menutuplah juga wajahnya dari mata ke bawah. Tapi di atas ini, dia seolah-olah ingin sangkut supaya manik-manik ini tidak terjatuh sebab dia bukan kain, lalu diikat ke atas juga dengan manik-manik, kemudian melebar dari dahinya, melebar. Jadi selain melebar ini, juga ada tali yang ke atas. Jadi bentuknya di atas dahinya itu macam ada salib. Ustaz minta tim supaya masukkan dalam grup gambar tersebut. Dengan kata lain, di dahi wanita yang memakai purdah tersebut ada tali ke atas supaya purdahnya jangan jatuh. Kemudian untuk memastikan stable kedudukan purdahnya, dia juga buat manik-manik yang melebar. Kalau kita lihat bentuknya macam jadi salib. Itu di dahi. Lalu Ustaz jelaskan semalam bahwa seorang sahabat bernama Udi bin Hatim yang sebelumnya beragama Kristen Nasrani datang pada Nabi, bertanya sesuatu. Cuma Nabi lihat, mungkin karena dia baru memeluk Islam, dia tidak tahu bahwa salib itu adalah dilarang. Dia datang menemui Rasul masih lagi pakai salib. Pakai kalung, pakai salib. Sebagaimana yang kita lihat, banyak orang-orang Kristen yang berbuat begitu. Sebab mereka meyakini bahwa Isa itu mati di tiang salib. Beza dengan kita. Nabi Isa belum wafat. Nabi Isa diangkat oleh Allah ke langit dan akan turun nanti menjelang kiamat. Apa kata Nabi kepada Udi bin Hatim? Ya Udi, campak olehmu berhala yang ada di dadamu itu. Campak olehmu, tanggal dan buang. Begitu kata Nabi kepada Udi bin Hatim. Lalu Udi pun tanggalkan, campak. Sekarang timbul pertanyaan. Pak Ustaz, banyak di daun tingkap rumah kita
banyak pada daun pintu rumah kita, pintu keluar rumah ke, pintu masuk bilik ke, prim itu pada umumnya ada lambang seperti salib. Kayu begini, kemudian ada kayu begini. Bukankah itu salib, Pak Ustaz? Ada 3-4 orang yang mengajukan soalan yang sama. Bukan 1 orang, bukan 2 orang, sampai 4-5 orang. Bagus. Itu sebabnya Ustaz galakkan sangat setiap kita punya buku ini. Pendinding rumah, pengantin dan baby dari gangguan syaitan. Ketika membahas pendinding rumah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menyebut ada sebanyak 15 pendinding, 15 cara untuk mendinding rumah daripada dimasuki syaitan. Antara lain surat Al-Baqarah. Kata Nabi, la taj'alu buyutakum qubura, innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu samakan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah di dalamnya, syaitan tak boleh masuk. Kata Syekh Nasaruddin Albani, pengajaran yang dapat kita ambil, bagus baca Quran di rumah. Kata Syekh Nasaruddin Albani, adanya larangan dari Nabi, jangan samakan rumahmu dengan kuburan. Kemudian menyuruh agar kita baca Quran di rumah. Ini memberi isyarat, kuburan bukan tempat baca Quran. Allahu Akbar. Begitu pemahaman orang yang bijak. Kita bila baca ziarah kubur, baca surat Yasin, baca ini, baca itu. No. Kuburan bukan tempat baca Quran. Baca Quran yang paling baik adalah di masjid. Maaf, di rumah. Di rumah lebih afdal daripada baca di masjid. Di masjid barangkali mengganggu orang lain yang sedang salat. Apatah lagi kita ingin menyelamatkan rumah kita daripada dimasuki syaitan. Okey. Ada 15 cara untuk mendinding rumah daripada gangguan syaitan. Nah, satu di antaranya iaitu pendinding yang ke-8. Lihat muka surat 37. Bersihkan rumah anda daripada salib. Bersihkan rumah anda daripada lambang salib. Ustaz baca sedikit. Sebagaimana kita maklumi bahawa salib adalah lambang agama Kristian atau Nasrani. Agama Islam melarang keras umatnya menyerupai agama lain, termasuk Yahudi dan Nasrani. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Abu Daud yang derajatnya hasan, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai suatu kaum, maka dia termasuk ke dalam kaum itu. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Coba dengar. Kalau selama ini belum pernah dengar, tambah ilmu. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatruku fi baitihi syai'an fihi tasalibun illa naqadah.
Apa artinya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sekali-kali akan meninggalkan dalam rumahnya sesuatu yang terdapat padanya tanda salib, melainkan baginda akan musnahkan dia. Berikutnya cerita tentang Udi bin Hatim yang Ustaz sebut tadi. Apa kata Nabi kepada Udi bin Hatim yang datang pada Nabi sambil memakai kalung yang lontinnya itu salib. Ya Udi, itrah anka hadzal wasan. Wahai Udi, campakkan berhala yang ada pada dadamu itu. Berdasarkan keterangan-keterangan hadis di atas, dapatlah diambil beberapa kesimpulan berikut. Ustaz bacakan. Oh, panjang. Pertama sekali kita mesti sensitif dengan unsur-unsur agama lain, terutama sekali lambang salib. Sebab jika kita berbuat demikian, niscaya kita digolongkan ke dalam golongan mereka. Itu sebabnya mengapa palang merah setengah negara Islam telah robah kepada Hilalul Ahmar, bulan sabit merah, bukan palang merah. Sebab palang itu lambangnya salib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua, Rasulullah memusnahkan segala lambang salib jika terdapat di dalam rumahnya. Salib adalah lambang Kristian. Mungkin juga terdapat hikmah lain yang hanya Allah dan Rasulullah yang lebih mengetahui. Mengapa Nabi kata musnahkan lambang itu? Rasulullah menyamakan salib seperti berhala yang disembah. Ini jelas daripada larangan Nabi kepada Udi bin Hatim. Dalam hadis di atas, campakkan olehmu berhala yang ada di dadamu. Yang keempat, Islam menolak dakwaan Kristian. Kononnya Nabi Isa itu mati di tiang salib. Sebab menurut Islam, Nabi Isa itu diangkat ke langit. Sampai saat ini, baginda hidup, belum mati. Dan beliau nanti akan turun bersama dengan Imam Mahdi. Bekerja sama untuk membunuh Dajjal akhir zaman. Itu di antara tanda-tanda kiamat sudah sangat hampir. Hadirin dan hadirat, penjelasannya panjang. Cuma apa yang terfikir oleh Ustaz, dulu kita tak tahu, sekarang baru tahu. Di pintu rumah kita banyak lambang-lambang macam itu. Kita hendak musnahkan, tak mampu rasanya. Ia melibatkan ongkos lagi. Yang mustahak di dalam hati kita, kita benci lambang tersebut. Bukan hanya pintu, tingkap, kadang-kadang besi, grill. Di setiap pintu atau tingkap ada besi. Pun kadang-kadang ada lambang-lambang macam itu. Yang kita tak termampu. Asal saja ada rasa kebencian dalam hati. Bila kita hendak robah segala-galanya, makan biaya yang banyak. InsyaAllah, Allah ambil kira ketidakmampuan kita. Ingat selalu hadis Nabi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Siapa di antara kamu melihat suatu kemungkaran, hendaklah dia robah dengan tangannya. Robah dengan tangan maknanya dengan power, dengan kekuatannya. Pecahkan. Yang itu kita tak mampu. Kecuali kita repair.
sehingga tak nampak yang salib itu. Apakah dengan plastik, tampal plastik sehingga tidak nampak, atau tampal dengan kayu yang lain yang murah-murah saja seperti triplex, kita tampalkan sehingga tak nampak lambang salib. Wa ma lam yastati' fa bilisani. Andai kata dia tidak mampu untuk merubah kemungkaran itu, iaitu lambang salib yang ada dalam rumahnya, tak mampu, hendaklah dia robah dengan lidahnya. Anak-anak, beritahu semua penghuni rumah, yang ini sebenarnya dalam agama tak boleh. Terangkan kepada family. Lalu kata Nabi, wa man lam yastati' fa biqalbi. Barang siapa yang tidak mampu merubah hatta dengan lidah, tak pandai nak cakap, hendaklah dia ingkari dengan hatinya. Aku tak suka sebenarnya ada lambang ini. Next time bila aku nak buat rumah, aku akan pastikan pintu tingkap grill tidak ada lambang salib. Itu azam. Wazalika adhaful iman. Cara yang ketiga menunjukkan orang itu lemah imannya. Tapi jadilah, maknanya hati kita memang tak suka. Tapi kalau kita buat cara pertama tadi, kita tutup bahagian itu dengan plastik sehingga tak nampak lambang salib, itu yang terbaik. Wallahu a'lam. Itu yang Ustaz dapat jelaskan. Pak Ustaz, ini satu pertanyaan yang terakhir. Jika kita senyum kepada orang, kita dapat pahala. Betul? Nabi SAW bersabda, talaqatul wajhi sadaqah. Kamu senyum bermanis muka kepada orang lain, itu ada sedekah. Itu adalah sedekah. Ada nilai sedekah. Maknanya dapat pahala. Jadi muka itu jangan masam saja berterus-terusan. Senyum. Jemaah barangkali jarang lihat Ustaz ketawa, jarang lihat Ustaz senyum. Sebab Ustaz cakap sendiri, macam mana nak senyum? Tak ada audien di depan. Dan Ustaz tak pandai buat lucu-lucu, buat orang ketawa. Sebab Ustaz teringat sabda Nabi kepada Sa'id Al-Khudri, la tukthirid dhahik fa inna kasratid dhahik tumitul qalb. Jangan banyak ketawa, sebab banyak ketawa dapat mematikan hati. Kan kita tengok setengah penceramah, dari awal hingga akhir orang ketawa saja. Nah, dalam agama tak. Kembali kepada senyum itu adalah sedekah. Bermanis muka, berwajah ceria menghadapi manusia lain, itu adalah sedekah. Sekarang yang jadi pertanyaan, Pak Ustaz, bagaimana jika kita hantar melalui WhatsApp emoji senyum? Kan ada lambang manusia, ada mata, kemudian mulutnya, itu lambang senyum. Ada pula yang besar, ketawa terbahak-bahak. Ada pula yang menangis.
bila kita dalam WhatsApp antarkan lambang tersebut dalam bentuk senyum, apakah itu sudah mewakili senyum kita kepada orang yang kita antar WhatsApp dan dapat pahala tak? Itu pertanyaan. Jawaban Ustaz, insya-Allah kita akan dapat pahala. Seperti umpamanya, kita bila memberi salam kepada orang lain, dapat pahala tak? Dapat. Walaupun sunat. Tapi dalam surat yang kita kirim atau SMS, pesanan singkat SMS, hari ini lebih dikenal dengan Telegram atau WhatsApp, kita ucap Assalamualaikum kepada orang yang kita tuju, sudah dapat pahala. Walaupun dia tak dengar kita punya ucapan, cukup dalam bentuk tulisan. Dapat. Ustaz punya keyakinan orang tersebut yang kirim itu dapat pahala, dan yang jawab juga dapat pahala. Sesuai dengan firman Allah, fa idza hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Bila kamu diberi penghormatan, maka jawablah penghormatan yang lebih baik atau dengan jawaban yang sama. Itu ditafsirkan oleh Nabi ayat itu tentang memberi salam. Orang beri salam Assalamualaikum, kamu jawab Waalaikumsalam warahmatullah, itu maknanya better. Assalamualaikum warahmatullah, kita jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, itu lebih baik. Atau Assalamualaikum, kita jawab Waalaikumsalam. Di dalam WhatsApp, SMS, orang yang kita tuju tu tak dengar suara kita, tapi kita tulis. Ustaz yakin kita dapat pahala. Dia juga bila dia jawab nanti juga dapat pahala. Nah, dalam hal ini, senyuman ini tak dapat dilihat dari jarak jauh. Tetapi kita kirim kepada orang berkenaan gambaran tadi yang melambangkan senyum. Orang tu tahu yang kita sedang senyum kepadanya. Ustaz yakin cara itu pun insya-Allah kita akan dapat pahala. Wallahu a'lam. Ini dulu yang dapat Ustaz jawab. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Jangan lupa esok kita akan gunakan buku ini, insya-Allah. Bagi yang belum punya, Ustaz kira boleh kirim. Stoknya masih ada, insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah belajar tentang i'tikaf. Rupanya terdapat dalil menyuruh agar beriktikaf dalam Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syukur alhamdulillah ya Rabb, berkat taufikmu Engkau dorong kami untuk belajar pada pagi ini sehingga kami tahu apa itu makna iktikaf, apa rukun dan syarat iktikaf, apa adab-adab iktikaf. Rupanya iktikaf bukan hanya untuk kaum lelaki, tapi juga untuk kaum wanita dengan syarat-syarat tertentu. Oleh sebab itu, ya Allah,
apabila kami dalam perjalanan singgah di surau atau masjid yang selama ini barangkali hanya untuk rehat, baring, tidur, dengan pengetahuan yang kami miliki pada hari ini, sebelum masuk masjid kami akan beruduk dulu, walaupun uduk itu tidak jadi syarat untuk i'tikaf. Begitu kami masuk surau atau masjid tempat kami untuk rehat, kami akan salat 2 rakaat, salat tahiyatul masjid, dan kemudian kami berniat untuk menyengaja i'tikaf dalam masjid berkenaan selama kami berada di dalamnya. Sehingga dengan demikian, kami layak mendapat pahala i'tikaf yang selama ini kami tidak pernah berniat. Karena i'tikaf itu adalah ibadat, dan ibadat mesti diikuti dengan niat. Innamal a'malu binniyat. Walaupun setelah berniat tersebut, keberadaan kami di dalam masjid untuk baring, rehat, kesemuanya itu kami layak mendapat pahala selagi kami belum keluar dari masjid. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.